Andaikan cara iman sampean itu punya nurul basirah, punya mata hati. Jadi ku iman diwujudillah. Iman bahwa yang wujud itu Allah, yang wujud hakiki itu apa? Allah. La ra'aital akhirata aqraba ilaika. Kamu akan melihat akhirat itu dekat sekali. Tidak usah kamu menuju akhirat. Kalau akhirat misalnya saya nanti nunggu mati itu kan kesuwen. Misalnya mata itu sudah engkas. Tapi kok ngenteni ning alam barzah, alam kuburan. Ngenteni akhiratnya, ngenteni barang-barang ruhin dan sebagainya. Kan apa kesu? Dan saya kalau ingin mendapat nikmat surga itu nanti juga kesuwen. Kalau saya takut neraka nanti juga nopo. Ilmu yang dipakai orang hakikat itu begini misalnya. Surga itu kan bukti ridho Allah. Nggih, surga itu bukti ridho Allah. Sehingga penuh kenyamanan. Karena penuh ridhanya Allah mesti penuh apa? Kenyamanan. Neraka itu simbol atau bukti suhtullah. Tentu segalanya tidak nyaman karena ada Kalau masalah surga itu ridho Allah dan neraka itu suhtullah. Loh sekarang tuh masalahnya kan di Allahnya, bukan di surga dan neraka. Sekarang Allah wis wujud napa dereng? Ampun wujud. Dan Allah pun beraksi napa dereng sampun. Sekarang juga Allah juga punya ridhonya, juga punya suhtunya. Allah sekarang juga punya sifat seneng, juga punya sifat Kalau kamu iman betul punya nurul basiro ya sekarang juga Allah itu adepi. Kowe saiki golek ridhone dan menghindari tidak usah nunggu surga. Dan saat itu juga Anda sudah di surga. Sehingga perasaan wong hakikat ibadah kok ngenteni suben kesuwen. Wong Allah wujude saiki. Lho kita ini kan nyembah apa? Apa wujude saiki kok ditunda suben bodoh tak pinter. Jadi sampean yang di sini itu bodoh semua kalau cara ibadah demikian. Saiki tobat Muharram ning napa? Tobat. Paham ya? Itu ngeri. Kalau baleni malih. Kalau surga bukan berarti terus gini, Gus berarti surga yang kayak gambaran di hadis di kitab-kitab berarti tidak ada. Yang bilang tidak ada itu siapa? Wong kayak sampean itu sing ora ono terus. Sing ora ono iku pamahaman, dadi utekem sing ora ono iku ora kok masalah swarga dan apa. Lho coba, surga itu kan bukti ridho Allah, neraka suhtullah. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan? Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi. Suhtullah juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Syaikhul Qadir, ilahi ridhoka matlubi. Ilahi anta maksudi wa ridhoka apa? Matlubi. Ya karena ya ilahi. Ya sudah berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kayak kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Mbok sesuk ape mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah, semulang Mustofa Ruhin goblok-goblok nang ibadah. Iku kesuwen. Kesuwene ngeten. Engkok mulang ning Ruhin wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis sono Allah, sono ridane. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan niatul mukmin khairun amalihi. Wis niat tok wis amal. Mergo kontrake sampai pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotbah, setiap langkah wis kontrake apa terus. Jadi ya misalnya rasidul lah ya ora apa-apa, ape mulang Ruhin rasidul ora apa-apa, ape ngekek dhewe Ruhin rasidul ora apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi wong niat apik rasidul tetep ganjaran mergo kontrake sampai pangeran Allah wis wujud. Sedekah ben sing rung sida paham. Iku wis ditulis sida. Paham. Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi kamane kados kula misalnya kepengin haji. Gusti berhubung haji perintah jenengan nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Nggih, mulai napa? Ibadah karena saya tahu golek haji ya ridane Allah. Sekarang juga ya ridane Allah. Dari ridane Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar. Mungkin nak kaya Ruhin nyabari melarat dan mungkin terus begitu itu ada terus. Ujung-ujungnya kepen sugih kepen sedekah. Kepen sedekah diridani pangeran kan begitu. Lah zaman ke melarat ya ono carane diridani pangeran, sabar ngempet. Mau ono juga. Jadi rasa kesusu paham kan. Jadi itu memang begitu. Orang hakikat tuh enggak pernah kesusu. Itu jenenge wal asri demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kiri untuk ridane Allah lewat jalur sabar. Zaman sugih untuk ridane Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham nggih? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga wal asri ini padat. Innal insana lafi khusr. Manusia selalu rugi illal ladzina amanu kecuali saat itu dia iman, saat itu dia sholihat.
Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia solihah demi waktu. Demi waktu ngenteni soben kan terlambat paham nggih. Iku nak oleh maknane wong napa? Hakikat. Dan itu rumang saku luwih cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap katanya di atas napa? Syariat. Jadi sampean malah enak, jangan ngaji mek kula enak, dadi mulai komah wis ibadah. Delik-delik kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Ndak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya ibadah. Itu sudah bagian dari. Menarik sampean trimo sampean, sak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus kok amen lunga-lunga. Lah terus piye hukume iku piye? Ya hukum. Lha kalau ada cerita. Kiai Arwani top-tope kiai. Kiai Quran top-tope rak Kiai Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau bunyainya itu agak kereng. Bawa urusan belanja, bawa apa agak kereng. Cuma pindah di masjid aja. Jadi ya basaria sekali, lebih aman. Di masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok enggak ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif. Pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bojo tahu wis problem, momennya tambah mertua tambah IP. Mulane mubalek ku PD-PD, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah PD, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar. Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah dari bojone men capek. Lah nek kenapa mubalek mlepuk, mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine ngoten. Tapi kalau orang hakikat itu ya ndak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe ridho mek kodok-kodare pangeran ya ibadah. Berhasil melalikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sedekah Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat itu dihitung. Lah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung ora roh pangeran, paham nggih? Paham nggih wong-wong ora roh pangeran. Dadi intelektual ya kudu tobat, paham. Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di itu. Jadi nak goblok ku rasa di syariat. Nek wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok di syariat, di syariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala-nya dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Hingga nyaman. Lalu kula ngrasa ibadah. Lah di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan salat, maka nanti salat tahbisuhu. Misalnya orang pujian ngenteni kiai ini teko. Nek kiai ini nek sepuh watak-watak ambeng imami kok ngombe pil sik bariku ndredeg-ndredeg ra teko-teko. Iku jare Kanjeng Nabi wong sing ngenteni imame teko, iku ya cek salat terus senajan to urung salat. Ngono Kanjeng Nabi tau dipraktekno jarak. Kanjeng Nabi itu kalau sholat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah sholat isya sekitar jam 1:30. Yapqa sulusul lailil akhir sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menuduki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Nah, malane akeh kiai sing gak berturu terus sholat ra wudu mergo hadis itu ceritane iku mereka ya namun tapi fasallahu alam yatawat do. Jare wong fikih, mergo iku lungguh. Lungguh nek orang geser iku ora apa. Apa jare wong fikih lah, ono-ono ae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Nek Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu, Jar? Ya karena nunggu salat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah salat karena sampean menunggu demi napa? Salat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang. Ya memang begitu. Sehingga kalau wal asri innal insana lafi khusrin demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rugen ya tahu melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat. Aku nak sugih pe sedekah. Aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekerean terus gue sabar ya ibadah. Jika orang kemrungsung aku ibadah ngenteni juga. Begitu juga yang ingin haji. Ditakdir rapat haji. Tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran, meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialek dengan Tuhan. Bertransaksi dengan Tuhan. Jadi disebut Quran yastarun. Yastarun itu transaksi.
Inna wastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi ini sing asli dawuh Nabi ora dawuh mubalek lho. Ngeling-eling. Ini ilmunya ulama bukan mubalek, harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane pangeran inna wastara minal mu'minina anfusahum. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu, semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya pangeran kemana madun di bathuk ya gue sujud. Duwe lesan ya gue mulang. Mertua duwe lesan ya gue ngandani mantu. Mantu ya gue takzim mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat. Desainnya untuk apa? Taat. Ya, desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan. Potensinya saja baru kans, baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi, ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu melarat-marat. Wes melarat ngenes den. Mergo ditangga sugih lomo ngenes den. Wes melarat ditangga napa? Sugih. Terus matur ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ambal. Tiang-tiang sugih niku nak mara putih-putih kok nggawa donya gelem sedekah. Yusalluna kama nusolli wa yasumuna kama nasum. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi wa tasaddaquna bi fuduli amalihim. Tapi mereka punya kelebihan iso napa sedekah. Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingnya angel. Mergo salate padha. Mulane wong melarat tuh seneng nek wong sugih ra poso. Oh unggul aku. Mergo wong soleh melarat nek disaingi soleh juga ya gak trimo. Pak matane wong tenan. Lha iku zaman Nabi ora trimo. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula ditonggo soleh, salate kados kita, pasane kados kita. Cuma wa tasodakuna bibuduli apa? Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan apa perlu ala adlukum, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki. Ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu fi kulli sulama minan nas sedekah. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusia itu dihitung apa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, anfusahum, fisik. Fisik kita ini sedekah. Lalu itu yang paham itu orang-orang hakikat. Yang paham itu orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi ini, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kasus ini bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras, nak ora waras ya diparingi waras. Ya ini ra waras sampean malah kaya apa. Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana penyelingkuhi sapa, pengorupseni apa, kurang ajar ambek sapa jenenge ora ana. Ketika Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Nah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud, kita bisa asyhadu, bisa ikut bersaksi. Asyhadu alla ilaha illallah. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja dengan kita wujud itu nyekseni. Loh, ternyata langit bumi digawe Allah. Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah min ahlil jannah. Andai kan orang itu maksiat seumur-umur tapi pernah baca la ilaha illallah tetap dakhalal jannah. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe tetap dakhalal jannah. Mergo momonin neraka selawase pangeran ya ana salahe. Dia ku mau ngiral hadis qudsi, sak bedik-bedike wong misale umure 100 tahun maksiate ra 100 tahun. Lah kok disiksa luwih 100 tahun ra pangeran napa lho? Dolim. Mulane pangeran anyiksa ya ana batese wong maksiate wong ya ana batese. Tapi diwalik iki ngoten, ketika ana wong taat mulai bayu taat nganti mate, dilebokno pangeran swarga. Keros bab mlebu swarga. Jare wong iku nggih ngertos Gusti mergi kula taat ra tau maksiat sak umur-umur. Iya, tapi nek swarga 80 tahun wae ngene taat 80 tahun riang. Ya nak maksiat iku 80 tahun, nerakane 80 tahun ae, tapi nak taat 80 tahun kok swargane ya 80 tahun. Yo kene neraka ae, nak engko bar 80 tahun tak pindah ning neraka wong taat 80 tahun.
Mboten Gusti pendapat kula ralat, kula mlebu swarga krana fadhole jenengan. Lah ana iku abadi fadholku. Menawa kena apa wong ning swarga kok abadi. Mergo fadhole Allah mulane Kanjeng Nabi ngendikan tidak akan kalian masuk surga karena amal kalian. Tapi kamu masuk surga karena fadlnya Allah. Ada sahabat yang tanya, "Wala anta ya Rasulullah?" Juga tidak engkau ya Rasulullah? Wala ana. Saya sendiri tidak akan masuk surga karena amal saya kecuali dikasih rahmat Allah. Orang Mu'tazilah, orang ahli sunnah yang orang-orang syariat berdebat kusir tentang masalah bagaimana mungkin masuk swarga tanpa ngamal, modal fadhole pengen. Tapi orang sakit cara baca jelas, nak krono ngamal ada durasinya. Ada napa? Durasinya. Dan itu batas amal kita 80 tahun. 80 tahunnya Mustafa umat soleh ya lagi. Ya tahu puber, tahu nakal, tahu kedonyan, meh matek tua ini terus do malah mau pirang tahun, paham no? Wis ngono cek kumat-kumatan ora stabil. Nyatane ora ana crita ning swarga, pas saat ya kok swarga, eling ra stabil dak kon neraka kan ya mboten enten. Ya ora dikocok mbek pangeran ya ora dikocok. Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah abadal selamanya. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah. Karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nak wong soleh-soleh pas-pasan kok sampean eling pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nak Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling pangeran. Perkara mangan iki barang sepele bedine naman. Nabi baca bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan ya baca alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang alhamdulillahilladzi azzabanil adza wa afani. Semua sistem tubuh kita butuh makan, baca bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang al-adza, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi alhamdulillahilladzi azzabanil adza wa afani. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nah, kowe ganteng ya syukur paling ganteng. Nah, elek alhamdulillah potensi zina saya rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham nggih? Nah, jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah, ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atus kula nu kiye cilik ya syukur, kiye gedhe syukur, sok ben bubar nggih syukur mawon. Pokoke kula niku wis ndonga be pangeran, angger pangerane ora sing bubar wonten kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi. Yang disebut Nabi itu hal-hal kecil. Wa imatatul azza minatorik sedekah. Kowe ana kotoran atau ada duri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga napa? Ibadah. Lah itu yang luar biasa Nabi akhirnya ngendikan wa fi buti ahadikum shadaqatun. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal suatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut wa fi buti ahadikum shadaqah. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Wong urusan syahwat mosok untuk ganjaran ya Rasulullah. Tapi apa kata Nabi? Alaysa lawadhu'aha fi haramin akana alaihi wisrun. Nah dekne salah letak iku kan ya dosa. Mulane bojo sok ben kabeh masuk elek-elek lah sok ben ahli swarga kabeh. Mergo piye wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok, paham. Minimal ada durasi sekian jam dekne ora kuat zina. Dan itu prestasinya sing wedok. Mulane jare Nabi ku api-api wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno gen elek-elek wong wedok. Repot. Nabi itu, lu bukan apa-apa karena Nabi ngertine Nabi lho, kawin itu ya tarku zina. Kawin model saiki ra engke-engkean, ngertine Nabi nek jenenge nikah ya aghadulil basar wa ahsanulil farj. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu aghadulil basar wa ahsanul farj itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben anak tua ben anak ana sing rumat, kakean teori. Sing roh anak kowe nganti tuwek sapa? Sing roh anak soleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Mbok wong suka kakean teori, ya kakean apa? Nek dia anak kan enak anak tuwek terus sing rumat. Wong kowe zaman sugih ora wali wong tuamu, paling nasibmu ndak ra ngono iku padha. Lan apa? Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini, maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi.
Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang dan itu nanti dijelmakan surga. Suhtullah sudah ada sekarang tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang, mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang, tentu ada ridhonya juga sekarang, ada suhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti terlambat. Nah itu orang hakikat bilang, lau asyraka laka nurul basirati la ra'aita akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Andai kan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat subtuwah ya sekarang, melihat ridho Allah ya apa? Sekarang enggak usah nanti. Itu akhirnya kita nyaman. Mulanya orang sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, apa kamu tidak kangen Mekah? Wong kamu orang Mekah asli. Sekarang futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah? Dia jawabnya enak. Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku ya golek ridane pangeran. Aku ning kene nyebarno Islam ya golek ridane pangeran. Aku ning kene wae. Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit, tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu. Ruang sana sholat itu naik ning masjid. Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh. Sing disebut fikuli sulama menanas sudah. Kue iso tok masjid itu mergo sikilem normal, ora stroke. Kue iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal, sehingga ada energi. Sistem kaki kamu normal, sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu minanas sudah. Jadi sebetulnya dengan ikut namulan kula nu nganggep sampeyan niku ya ora wong sepele. Cara pantes itu tak anggap pali kaya kula. Gara-gara niki sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampeyan yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat sahadah Anda terhadap Allah ini yang rendah sehingga sawangane ya mau onggokan daging sing kluyar-kluyur ngono wae, paham nggih. Iku ora kasuse sampeyan ora kasus kula, paham nggih. Paham. Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nah, aku ora melok-melok, paham ya? Aku aja sampai jadi kawula sing model ngoten niku bila mencari napa? Dalik. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya? Terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah karena khotwatin yaktuha ilal masajid, langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah dan sebagainya. Sehingga orang-orang sufi itu zaman di rumah ya nyaman ibadah, nanti ketika di masjid dia nyaman ibadah, ketika di Ka'bah dia nyaman ibadah, keluar dari Ka'bah lagi ya ibadah, orang malah bar haji ibadah enak ya ning Ka'bah, ning Jawa ora enak kabeh. Lha apa pangerane ganti? Utek kok elek. Apa pangerane apa? Pangeran sing ning Ka'bah mek sing dibidukan iku padha, paham nggih? Padha. Jadi nek malah ngono malah membeda-bedakan. Jadi sampai di soal memang kita secara syariat harus ke Mekah haji. Tapi setelah di Mekah ya pangerane Ka'bah ya Allah ning Indonesia nggih napa? Ini sama ibadah sama nyamannya. Cuma memang enggak mungkin secara syariat kaji kok ngubungi langgar berdoa niku ora mungkin. Ya sudah gitu. Engko kenaan panitiane dikomersialno. Utek elek-elek mesti dikomersial. Paham ya? Makanya kata hikam, nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Dengan kita wujud saja. Jadi Adam itu membelenggu. Tidak ada itu dadekno kita ora iso bersak. Tapi dengan kita wujud, kita iso melok nyekseni kekuasaane Allah. Sebuah piye bentuke, sebuah piye kadare dengan kita wujud melok nyekseni kekuasaane Allah. Dan itu sing disebut walladzina amanu wa amilus sholihat saterusé ulaika humus siddiqun wasyuhada'u inda rabbihim. Orang-orang sing iman mesti dengan sendirinya jadi syahid, jadi saksi. Makanya Allah kalau ngitung saksi di Quran mulai mata kita, hidung kita. Yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Itu semuanya, mulai lesan, mulai apa semuanya. Mulane kula wujud ki seneng. Piye wae kula wujud Gusti iso nekseni kekuasaane jenengan. Lah sing perkara kan juga gara-gara wujud durakane pangeran. Lha iku mulai perkara. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kenapa? Itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya yakin bahwa Rasulullah itu juga pengajar ilmu hakikat. Tentu karena Nabi cara ngajarnya tidak melahirkan kesesatan kayak kasusnya Husain Al-Khallas dan Siti Jenar.
Sebetulnya sederhana. Kenapa Nabi bilang Sayyidul istighfar itu dunia tidak dimulai dari kata astagfirullah. Sayyidul istighfar dimulai Rabbi, Allahumma anta Rabbi. La ilaha illa anta khalaqtani. Bukan dimulai dari kata istighfar. Kata Nabi, istighfar terbaik itu lafadznya ini. Allahumma anta Rabbi, jenengan pangeran kula. La ilaha illa anta, ora ana pangeran kecuali jenengan. Anta Rabbi, jenengan pangeran kula. Khalaqtani. Pokoke piye jenengan kadung gawe kula. Resiko nek gawe kadang kula nggih maksiat niku. Dadi piye wae madun maksiat, rukin maksiat piye mergo kadung di munggo ora ono ya ora maksiat. Jadi kamane pangeran yo rada keteror, waduh. Istighfar model neror. Iku dari sarah-sarah hadis kok piye wae maksiat itu perkarane wujud. Meskipun piye wae taat yo krana wujud. Jadi cerita sebab pangeran. Gusti, piye wae jenengan kadung gawe kula. Tapi harus jujur, makanya orang-orang yang pernah maksiat itu harus jujur kados kula, nak niru kados kula. Dia istighfar itu jujur. Malah kula boten seneng, muni astagfirullah kula boten seneng. Itu nanti menjadikan orang itu pesimis dan hubungan dengan Tuhan itu negatif. Kesane kita hanya dosa saja. Kowe nak wiridan asura ping 100 kula boten cocok, ping 1000 boten cocok. Mun sampean kula ijazahi, piye wae iki hadis sahih. Kata Nabi itu sayyidul istighfar, istighfar terbaik. Harus dicatat itu dawuh Nabi itu istighfar terbaik. Kalau sampai astagfirullah saja itu nanti kalau jenis-jenis orang yang kuper atau yang pesimis, ya Allah Gusti dosa tok kula tentunya dosa tok. Kapan kula saged jenengan tampa tobaté? Sehingga dekne bayangno pengenan tampa tobaté ya kangelan tenan. Terus dekne oleh istighfar nganti nangis sing sawangane wujude dekne penting. Padahal ya ora penting blas. Tapi kalau yang diajarkan Nabi ndak cara ngendikan gini. Anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Kula tetep kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. Selagi kula mampu kepingine kula enggak anut perintah jenengan. Dan yang saya paling tertarik itu kata gini. Abu ulaka binikmatika alayya. Cek gendo kaya apa Gusti kula urip teng donya. Cek kula gendo cek napa, kula tetep urip nggawa nikmate jenengan. Jadi tetap melihat positifnya dulu. Misalnya kowe tahu mateni wong, tahu zina, tahu maksiat apa saja. Piye wae kowe wujud. Nak kowe wujud tahu mateni wong, yo iso dosa nyelametno nyawane wong, kaya kasus Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, sebagaimana zaman saya kafir banyak merugikan orang Islam, saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak merugikan orang kafir. Begitu juga Khalid bin Walid. Ya Rasulullah, saya banyak membunuh orang mukmin, tapi saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak membunuh orang kafir. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Artinya dengan kita wujud, potensi kita saat dosa itu ya iso apik. Jika cara ngendikan Abu laka binikmatika alayya. Piye mawon Gusti kula sowan jenengan tetep nggawa nikmate jenengan. Lho sowan jenengan dalam bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang lho ya. Jangan salah paham nanti akhirat oke. Lho imam kan bahasa ilmu hakikat tuh dimulai sekarang juga. Pengiran wujude saiki pontene sampean goblok paham. Lho sowan pengiran saiki paham nggih. Eling-eling iki bakat ilmu hakikat. Aja medun kelas lho niki wis bakat hakikat. Mudene mursid. Maksudnya ben gede-gedeke tambah tok aras, paham? Ben roh. Lu sowan pangeran mulai saiki. Sekarang juga kita sudah sowan Allah. Tentu kita kudu ikrar semua nikmatnya Allah yang sekarang juga. Abu laka binikmatika alayya. Piye mawon Gusti kula tetep balik nikmate jenengan. Status saya wujud ini mergo nikmate jenengan. Gara-gara kula wujud nyekseni wujude jenengan. Akhirnya gara-gara kula nyekseni wujude jenengan nak maksiat yo sungkan Gusti. Wa abu laka bidzambi faghfirli, nak pas kula dosa ke jenengan sepuro. Mergo kula nu salah. Wong wis wujud kok durakani jenengan tapi kudu jenengan sepuro faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Ora bakal awake dhewe disepuro ta ora penting. Lah kadang orang itu cara berpikir disepuro ta ora ya. Nah, disepuro mlebu neraka. Nah disepuro mlebu swarga iku goblok. Ndak ada nabi ngajarkan gitu. Nabi hanya ngajarkan fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang hanya bisa mengampuni hanya engkau titik. Sudah awakmu ora usah bakas ora penting mun ngandel. Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai la ilaha illa anta, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. La ilaha illallah itu maknanya orang ana wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada, berarti berstatus ada. Agame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan.
Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud iso dilenyap. Berarti zaman Adam ya Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud ya wujud sing iso diadamkan. Lah wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan? Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud ya ora karepku dhewe, engko aku mati kapan ya ora karepku dhewe. Lho wujud model apa ngene? Ora wujud-wujudan. Matun zaman rong wujud ya ora karepe dhewe, bar wujud ya ora karepe dhewe. Matine kapan ya ora roh, nasibe piye ya ora roh. Lho wujud ora roh awake dhewe. Lha iki jenenge wujud-wujud sing rentang. Lah wujud sing rentang disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil. Lah nak berhubung kita rentan ya sudah. Lah iku sing dimaksud wong hajat kullu shay'in halikun ila wajh. Hakikate liyane Allah saiki lah wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan. Wujud sing rusak. Wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine. Lah berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka Adam diwujudno jare wong hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora kabeh wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nentono awakmu. Zaman wujud ya ora melok-melok, kok zaman mati ya ora melok-melok, swarga neraka ya ora melok-melok. Lah nek ngono mulane nek ape mati ora ana hadis ngajaro Gusti kula lebokno swarga. Kon muni Allah. Lah cuma kadang kita ini neng ati kita lah nggih tapi swarga ta neraka. Ya men ngono dipikir. Enggak ada ajaran Nabi mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Allah saja atau la ilaha saja orang bakas awak, paham nggih? Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakas awakku. Anak kula seneng tak kandhani bojo kula. Pokoke sampe nak mati ngene lho, Dik. Semoga mati nek saya dipendem itu penting. Nah, jenengan kan niku lho Gus. Santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Nek wulan berikutnya ngaji prei jenis mati ayo bar. Asline ayo rapi. Loh, kok cucu sing murah rugen, gede ning situ ya kan. Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang-orang hakikat mana nih orang wujud hakiki kecuali Allah. Mergo wujud sing saiki ku madun wujud ya ora melo-melo. Cara dene oleh milih anak SP saja. Lha apa milih anak bapak sing ora mari sidonya. Misale sing santri ya milih dadi anak iki terkenal toh. Lha apa milih anak iki musala penceng. Milih bapake wel ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ra iso kok iso kecewa. Kudune ditampa, Pak. Oh, iso. Mulane wong bangga mek nasab ya goblok ya keliru. Wong dekne ora sing milah kok, Bang. Loh, dia ditakdir jadi bapak iku ben kiai iki dene sing milih apa takdire pangeran. Takdir sih bangga. Mane kula anak sapa ya bangga. Cuma pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula njen boten bangga ben asap nggih biasa. Nah, anak kula undang kula ya bapak. Mulane tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa kiai. Abah teng dalem. Anak saya itu bingung. Abah siapa? Latihan apa? Semua angking biasanya nang Mas kula sak awam cekek. Anak kula ngundang ibu bapak soalé awaman nonton mawon. Wong wujud ra hakiki ae. Ada wong. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Ini ben ngertos. Lah dengan demikian, makanya itu. Kemudian langit dan bumi ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah jisime manusa iki sing ngebeg-ngebeki langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten ngebeg-ngebeki langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebeg-ngebeki gedung, iku yo gara-gara wong ndak butuh utang barang. Ruhe sampean ra butuh utang. Akhire Allah gawe buah-buahan, mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Allah gawe bensin, mergo manusa tengane keluyuran nggo mobil. Pokoke pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bariku gawe selem, gawe bensin ruwetan. Mulane dari ilmu hikam jisine nemu ngel-ngelo pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo pangeran. Mulane dari hikam innama wasi'akal kaunu min haitsu jismaniyatuka. Sing amen urusan ke donya asline jisime. Ya saiki ayo pangeran gawe apa? Gawe buah-buahan go manusa.
Tapi konsekuensi dari pangeran nggih buaban kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nek wonten apa? Udan. Lah go ngalir udan kudu Allah gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Repot. Sebab itu mungkin sekali sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin karena tentu roh ini tidak butuh elemen sing jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Mulane ketika ning Quran nak jisim iku cek mintinen. Nggih nak jisim sampeyan, khalaqnal insana iku cek min solsolin kama emas donto mintinen, sangka lemah. Tapi kalau roh istilah Tuhan wa nafaqtu fihi mirruhi, istilah Quran Oke, mulane roh di misteri Tuhan sampai somben. Wa saluna ka anir roh ya kulir roh min amri rabbi. Kalau jisim jelas masih minatin. Tapi kalau roh min amri rabbi karena istilah Quran wa nafaqtu fihi min ruh. Manusa iku ruhe kok aku ya. Ya cuma sing nerangno Kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Dua orang sing nerangno Husain Al-Khalat Siti Jenar dadi kasus. Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean enggak perlu salah paham. Karena memang nggak paham, salah paham ora beda paham. Paham. Loh saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, sarannya salah paham. Tapi kalau tidak paham dengan yang paham, ya ngaji. Murah paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha akeh referensi ini. Ngajine padha akeh, ngalime udah-udi. Terus debat salah paham macam, napa? Ngalime ra bandeng. Gus kula kados mboten cocok mbek dawuh jenengan. Mungkin nek eling kula ngeten. Tak takoki lah entuk ilmu ngono sing mbok bantah ilmu ni sapa iki keng jenengan ya wis lareni. Malah mriki disebut innama wasi'akal kaunu min haitsu jismaniyatuka yang berhubungan dengan alam itu jismaniyatuka tapi walam yasaka min haitsu subutu ruha niyatika. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu. Dari segi roh dong gitu, sama tak ceritani, nak kepengen ora pati maksiat teman-teman. Misalnya sing seneng wong wedok ya ora nganti zina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cawe wedok, guya-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran sik pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nak orang ngeloni ra lega. Bola-balik separi zina tenan alam jasad. Alam roh bodorane gampang, dicatu-atu gampang. Wis guyu-guyu kok pengen tadi roh kene bocor di sini cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh ku alam sing dicatu-atu ku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Sumari kurang ngajar tuh alam jis. Gampang. Sama tak ceritani iki apa bisnis di Jakarta banding Malaysia. Wadah nak ning kono kulit bangunan. Iku sedurunge untuk duit. Nah alam roh wis seneng. Cita-cita kepengine Malaysia nggo duit akeh, badhe akeh tuku sepeda motor, rabi bunga desa lu seneng. Dadi alam roh gampang syukur. Gue dhewe orang tok apa wis seneng. Tapi nak alam biasa tuh kurang ajar tenan. Ngono ora entuk dhuwit tenan yo ngrumu tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam biasa tuh ngel-ngel wong. Paham nggih? Mulane jarene wong hikamu alam jasadmu sing rusak kuwi alam napa? Jasad. Mulane kula alhamdulillah lah ulama itu yang waras itu yang kuat rohaninya timbang jasmani. Mulane kados kula niku kumpul tiyang nggih dhewean nggih. Kula lunga dhewean nggih santai. Lo biasa dalu-dalu teng terminal Solo. Mulai rawong macam-macam, mulai wong nakal wong lagi santai. Ya kula pikirane sederhana. Niku cara syariat wong nakal. Tapi kula perlu takok kenapa jenengan gawe niku. Lah ana jenengan takok kula gawe gunane apa ya padha ra jelas itu. Mulane wiridan paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa wong gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok tengeran kowe napa gawe kowe ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Misalnya ke GR, fungsi kula wong kiai yo ndirekno barang hak, gugurno barang batil. Lah saiki ana sing zina berarti kowe ndirekno barang hak wis gagal to. Kowe yo melok gak? Kowe yo melok apa? Padha gagale ada protes. Mulane kula dadi kiai pede, cek wong darani gagal cek ora anggar aku cek nak pangerane Allah cara aku ra gagal. Wes matene wong kok itu kula paling aman. Engko tak kok tiyang jenengan dadi kiai ngoso sukses ora? Ya sukses. Tapi anggar aku cek iman nak pangeran Allah cara aku ya ora gagal dadi manusa.
Asyhadu alla ilaha illallah. Kanjeng Nabi resmi dawuh ngoten tok. Mangko la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger wong kok ora gagal dalam bersaksi la ilaha illallah tetap dakhalal. Karena itu tadi, dengan kita wujud pasti bersaksi. Piye wae sistem tubuh kita wujud mereaksi. Mergo ana rasa. Ana rasa artinya bersaksi. Berarti alam kita disebut alam syahadah. Alam sing melok-melok nyekseni keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu harus kita syukuri. Mulane dari hikam nikmat tertinggi adalah nikmat wujud karena dengan wujud kowe iso nyekseni kebesarannya Allah Subhanahu. Langsung nggih, babun syurutus sholati khamsatun. Terus rata-rata ulama niku maose babun. Mboten langsung babu syurutis sholat. Mergi maksudnya niku babun hadza babun, ini satu bab tertentu. Terus diwaos syurutus sholati napa? Khamsatun. Syurutus sholati te pira-pira syaraté salat wa khamsatun ana 5. Siji ma'rifatul wakti yaiku ngerteni waktu. Wal istiqbalu lan madhep kiblat. Wasatrul aurati lan nutupi aurat. Terus syarat pokoknya sholat itu waktu itu harus tahu dulu. Terus sampean ra oleh semangat zuhur terus jam 10 niku mboten angsal. Mergo kantore dereng buka terus mboten angsal sholat zuhur jam pinten? Sedasa. Atuk setengah papat itu kodok tok tapi sah mergi mau terlambat tok napa terus nak sholat duhur jam 10 itu rasa nak setengah papat itu sah tapi dosa sampean milih dis ora sah apa milih dosa lah apa ya apa oh, rasa itu lebih fatal ya. Nah, cara fikih rasa itu lebih fatal. Mergi ngeten nggih, kalau cerita ini masalah hukum ya. Mbah Mun zaman Sugeng pernah ditanya tentara. Dia itu sering latihan yang karena rutin. Saya ulang lagi karena rutin. Kalau disebut musafir kan mendingan karena rutin harus ngelewati waktu zuhur dan asar. Dan di campnya, jadi tidak musafir. Saya lagi dan di campnya, jadi posisi tidak musafir. Ini anak-anak yang belajar ngawas tentang Habib Bidin berlatihan fikih. Baik mau PR nih, wonten PR. Nah, itu misalnya latihan mulai jam 8 sampai jam 4. Terus kemudian karena latihan tertentu nggak punya jeda duhur. Niku cara sampean niku milih kodok asar atau milih jamak takhir. Mun paling mawon niki model pilkada model milih jamak takhir atau kodok duhur kok. Ya saya ulang lagi ya, latihan jam 8 selesai jam 4. Kebetulan kondisi tertentu menjadikan tidak bisa sholat apa? Jangan bahasakan dilarang loh, kamu berarti kriminal nuduh negara ndak karena kondisi tertentu. Kenapa? Ya, nggak ada waktu untuk duhur. Ketika sholat di waktu asar itu statusnya jamak kodok duhur. Nah, ya, boleh. Posisi tidak musafir, dia di campnya sudah posisi. Kok jeneng lali terus aku ada lali. Eleng malah kok nyafaati ribet. Pak Minister. Aku mulai dhisik lali, encen jarak lali. Aku nak eleng ning masar kok nyafaati ruwet. Nah, kei kopi tok ae syafaat. Kayak tukang beca, ana wong sugih medhit. Mestine regane 20.000 dinyang 10.000. Akhire mbek tukang becake digebut. Bareng digebut. London kok nak mati piye? 10.000 juk selamat. Kan selamat itu mahal loh. Kopi tok wae juk syafaat. Akhirnya London. Ya sudah 20.000 lah, rodok pantas nak 20.000 selamat, 10.000 kok jaluk. Efeknya begini, kalau Anda bilang jamak takhir itu kriminal besar dalam fikih. Karena syarat jamak posisi orang itu harus musafir. Tapi kalau kamu membolehkan kodok, syariat kok ngolehno? Kodok ini pilihan yang sulit bagi ahli fikih.
Nak sing ra mikir ya ora sulit ora tau mikir. Jadi wong ora mikir baru gak mergo ora ngel-ngelo Islam. Tapi ya ora bantu Islam pancen. Niku Mbah Mun, tapi yang jelas kata beliau ojo dikosor. Kosor lebih kriminal lagi kalau tidak memenuhi syarat karena merubah bentuk sholat. Kan kayak aliran kosor kalau prosedurnya tidak. Iya, karena kan dari 4 menjadi 2, maka syarat kosor itu lebih harus valid daripada jamak. Nah jamak ramun kayak kados sholat terlambat ngoten mawon. Sampeyan ra jamak takhir lah kan udah biasa kodok terus seneng begini. Ngomraine ketara bisa kodok ora ini ketara. Jadi berlatihlah berfikih secara baik dan benar. Terus kalau tentara atau supir atau polisi atau pekerja yang ditakdir mengalami kondisi seperti itu sebaiknya diniatin kodok. Jangan diniatin jamak karena nanti ada jamak model baru. Anda tidak musafir jamak. Karena yang dikatakan jamak itu menjadi takhir atau takdim karena alasan tertentu. Yang paling kuat adalah alasan pergi. Padahal Anda posisi tidak pergi tapi latihan. Lalu kalau ada tanya, latihan tuh kan kesel Gus masyakoh. Khususnya wong duwe gawe sing duwe utangan lebih kesel lagi. Wis duwe gawe duwe napa? Utangan. Wis ngono gak balik. Kuwi lebih capek lagi. Nanti juga boleh jamak. Ruwet. Ya terus kalau suwun kalau ada kondisi seperti itu milih posisi napa? Qadha. Paham ya? Nah kalau sampean tanya, tapi kalau mungkin sholat ya pilihannya memang sholat kalau ada pilihan. Kalau kan pernah ketemu pekerja sing tenggene Korea, ada kondisi tertentu itu malah nak sholat kedah teng kamar mandi, kan nyolong waktu supaya bisa sholat itu di kamar mandi. Kadang jam makannya dipakai napa sholat. Jadi saya ulang lagi ya, kata Mbah Mun, pokoknya ojo kosor sih urutannya karena kosor itu taghyiru hayati sholat, merubah bentuk sholat yaitu dari 4 menjadi 2. Yo takdim lebih buruk lagi karena takdim itu lebih ekstrim. Wong cara sampean dadi malaikat asar, dadi sip malaikat bagi nyantet asar. Jebule wong sing mbok catet iku salate duhur ngasar wis ra salat. Kowe mangkel gak cara kowe dadi malaikat? Piye ceki ora salat asar? Jadi takdim itu lebih ekstrim ketimbang takhir. Kalau takhir kan orang yang sholat biasa pun sering takhir. Yang kiai lah nak latihan juga kadang kodok subuh bar. Kok pidato lagi seneng-seneng ngiyai nganti tewalu. Setengah papat turu, dada rata-rata niku sing. Mboten jenengan, maksudnya iku sampean ora kiai ya pantes saya kok. Jadi intinya niku buatan ini pentingnya ngaji ya. Terus kalau dalam aturan fikih harus ditegakkan ya, alasan jamak itu adalah pergi. Sehingga kalau ada konteks seperti itu atau kasus seperti itu statusnya apa? Qadha mawon. Tapi aja arani jamak takhir. Yo ojo kosor karena kosor itu harus dengan alasan yang lebih meyakinkan karena ada apa? Taghyiru hayatis sholat, merubah bentuk sholat. Yaitu 4 menjadi 2. Ya, terus aturan-aturan itu harus ditegakkan. Wal istiqbal wasatru Allah, terus warrojul wa auratur rojuli ma baina surrati wa rubatin jelas wa kada alamat fil asah wal khurrah masih wal wajhi wal kafen. Terus wasyartuhu ma manaa idroka launil basyarah utai syarate ikilah satir nggih satirul aurah iku ma perkara mana akan menghalangi apa ma idroka launil basyarati ing menemukan warnani kulit. Terus sing darani tutup satirul aurah itu bukan sekedar tutup dengan makna hail pembatas, tapi juga tidak bisa dilihat. Ona sampean nganggo klambi semriwing asal ada hail. Kan problemnya bahasa itu begini, yang dikatakan penutup itu apa? Coba sampean jawab. Yang dikatakan penutup itu apa? Yang menjadikan Anda tidak bisa melihat, apa Anda nggak bisa menyentuh? Apa prisu secara jelasnya? Apa? Tipe menangi dewi itu definisi. Misalnya kamu megang perempuan cantik,
Terus ada pembatas. Pembatasnya itu kain yang semrawang. Itu batal enggak? Ribet sih mulang pakai kue sopo tuh sudut. Ya di bab kan ada yang dikatakan satir kan bisa pembatas, bisa yang menutup, bisa dua-duanya. Kamu megang perempuan, dia pakai satir tapi semriwing, kamu pegang, batal nggak untuk kamu? Yang lainnya? Iya, boleh ngomong ini kan mustahil gadungan, oh, ini kan latihan ngaji loh. Kalau ini saking hormat kalau mau ini kan latihan ngaji, gak apa-apa terbuka mawon. Misalnya keliru ya pangeran maklum, yakin maklum. Biasa orang goblok keliru pun biasa. Artinya gini, kan ada bedanya bab wudu sama bab satrul aurat. Kalau di bab wudu asal mayu adu satiron dianggap tidak batal karena ngitungnya itu HL apa? Tapi di bab aurat karena bentuk kulitnya kelihatan merawang itu dianggap loh. Badan sah sama batal lagi rada ribet. Aduh. Kakek dukun ya udah tidak citranya. Kenapa banyak orang nggak ahli fikih? Angger sowan kiai jaluk ini donga ora tau ngaji halal haram. Lan kula nang orang jaluk donga tak bisa. Mboten perkara mangkel donga mboten. Wong karuan haji Gus kula dongakno kaji mabrur. Tak takoki. Sampeyan tahu belajar manasik dereng? Iku padha karo kowe ngeten Gus kula badhe nyupir dongakno slamet. Sampeyan iso nyupir mboten saged. Donga iku sakwise belajar. Gus kula badhe nyupiri kapal mabur. Sampeyan tahu belajar dadi pilot dereng, tapi dongakno slamet sing penting. Kowe iso dongakno slamet wong sing ora tau naik motor dan gak tau latihan terus yo donga slamet. Latihan sik apa donga sik? Lah suwe-suwe ana ngene. Habib, mau kula suwun nggih, dongakno salat kula ditampi. Sampeyan ro syarat saya salat boten. Kira-kira lho. Nah, Habib misalnya ra pantes kula mawon sing miso pun. Cara sampeyan dadi kiai. Milih miso apa milih dukung? Gak sing kiai biasa lah, sing kiai saleh-saleh iku gak miso lah. Wong kula pas-pasan mawon saleh tidak bisa ya. Kuwi aja kurang ajar temen-temen. Ana wong ora iso nyupir. Njaluk dongakno selamat. Jare mau dijenggung ngono iki. Ana wong ora tahu sinau, yo dongakno ujian lulus. Ana wong ora tahu latihan panjat tebing, yo juara. Urutannya itu mengenal halal haram dulu, syarat rukun dulu, baru minta didoakan mabrur atau didoakan sholatnya makbulah diterima. Makanya Rasulullah itu kalau ada orang mau sholat itu nginep nangini sampai 3 hari, habis itu sholat ditunggu. Nanti saya bacakan hadisnya. Nabi nggak pernah mendoakan diterima apa enggak, karena urutannya doa itu setelah syarat rukun terpenuhi. Ngegel zakat ra gelem dongakno be donya kula barokah. Sedekah ra gelem hadiahane Habib ra gelem, zakat ra gelem njaluk barokah. Dadi donga sakwise terlaksana. Wis paham priyo? Deal ya. Dadi ora gawe kopi tok syafaat ora oleh. Jadi satir itu ada dua, ada satir yang untuk nutupi aurat di bab sholat, ada satir yang sekedar di makna hail untuk pembatas batal tidaknya wudu. Dong ya. Tapi nak sampean ikhtiyar wudune ya apa? Maksudnya ya tak anggap wong saleh tenan nggih. Tapi ya demek dosa, demek ku ya dosa. Nek kowe darani batal ya ora apa-apa, cuma ya ku pendapatmu. Tapi hail itu di bab apa? Di bab napa? Satrul aurah niku napa? Ma manaa idraka launil basyarah walau bitinin, meskipun itu dengan napa lemah ya rada repot. Jadi sampai anak sholat kok ketok ora ndek klambi ya terus piye carane lemah tiba tutup dilaburno apa ya dilaburno lah di napa di semen ya di semen. Boten iki tenan, boten guyon. Ben sampean ngerti mawon sing napa hukum-hukum sing. Terus masalah waktu.
Terus tahu waktu. Kalau niku masalah waktu nganti sakniki niku ribet. Dulu kita di Indonesia ini kan wong nasib apik. Fikih nak diwaca teng Indonesia gak dianggap bodoni. Nggih, mboten dianggap napa? Karena dikarang di Arab dan Arab itu diliwati katulistiwa. Indonesia juga diliwati katulistiwa. Nenggone falak disebut khotul istiwa. Jadi jika nak kiai ini nerangno, waktu subuh itu entek nak srengenge wis meletek. Waktu zuhur nak srengenge wis lingsir, waktu ngasar nak srengenge surup. Sampeyan fikih iku ulang ning kutub utara. Ii gremeng srengenge ra ono kok kabeh ukurane. Srengenge. Terus wong Indonesia itu diuntungno mergo sama-sama diliwati khotul istiwa. Tahu mikir ngono bre? Jadi wong Indonesia itu diuntungkan diliwati khotul istiwa sehingga ada tulu'us samsi, ada zawalus samsi, ada hurubus samsi. Nah misalnya kowe ngorek takrib neng kutub, engkau nak srengenge pas neng dhuwur, terus lengser sithik ke kulon, iku jenenge zawalus samsi, iku jenenge wektu dhuwur. Dari wong mbah srengenge neng ndi? Ribet. Makanya yang seperti ini harus dikonversi. Biasanya orang-orang sana mesti punya ulama-ulama yang mengikuti fatwa-fatwa ulama dunia, dikonversi ke negara terdekat. Poso nggih ngoten. Ya mulane niki kula cicil semua itu harus ada ulama hidup untuk memastikan problem-problem fikih yang kebetulan tidak sama dengan Arab Saudi. Kayak Nabi misalnya dawuh, "Jom kowe nak nguyah to ngising aja madhep kiblat, ya aja mungkuri kiblat." Ning hadis sahih malah walakin syarriku wa gharibu. Kowe madhep ngetan atau madhep ngulon. Wis jelas hadis walakin syarriku au gharibu. Kowe madhep ngetan atau madhep ngulon, tapi hadis itu harus dibaca di Madinah. Diwaca ning Indonesia malah walian kudu madhep ngalor. Toh gitu. Ya karena kondisinya berbeda. Paham ya? Kaya ning gone misale kowe maca hadis, inna syiddatal khairi inna syiddatal harri min faihi jahannam fa abridu bidzurri. Cung nak panas banget tuh nak duhur ngenteni adem-adem. Mbok waca ning kutub utara. Kurang adem ya. Nah itu makanya baca hadis itu juga harus muktadal hal. Karena harus ada takwilan tertentu untuk makna-makna tertentu. Lane cara wong Madura nak guyonane wong Madura lunga ning kereta bareng nguyah niki cerita di Gus Dur lunga ning kereta bareng ning tengah perjalanan kepengin nguyah deket kereta kalau kencing yang jauh Madura sini kurang jauh tak Gus maksudnya Gus Dur jauh dari kereta dari cara Madura Bangkalan sini apa kurang jauh. Dia sudah kencing dekat-dekat kereta wae wong dia sudah jauh dari apa? Bangkalan. Madura. Cerita anekdot. Terus kula terusno nggih. Terus niki kalian hormat Maulid, kula maca mengke sanad-sanad cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mucal napa? Mucal umate. Wa ma in kadrin. Wal asah wujubut tayyon ala faqidis saubi. Disampean misalnya kerja yang pengecoran orang tok kelambi itu wajib melumuri diri kamu dengan cor sementing iso sholat. Tapi yo itu tapi wal asah itu kata kaul asah, tapi kalau kaul muqabilul asah tidak usah karena itu ruwet napa? Ruwet. Terus wajibu satru a'lahu wajawani bihi la asfalihi. Terus ukuran menutup itu hanya dari arah samping sama atas, bukan arah bawah. Jadi misalnya nong sarungan, gak sempakan, gak katoan, asumsi ini nak diinceng kongi sorry gue kelihatan itu tetap tidak batal karena asumsinya tidak dilihat dari bawah. Ya rasa dijajal maksudnya, no? Nah, tapi terus kalau ru'iyat auratuhu ini yang harus hati-hati teman-teman guys, niki adik-adik sing kudu hati-hati. Fala ru'iyat mongko lamun den tingali apa auratuhu aurate wong min jaibihi saking jepe wong napa manene kerae wong fi ruku'in dalam ruku' au ghairihi lam yakfi mongko ora cukup apa ikilah
satrul aurah. Lah niki hati-hati. Jadi misalnya sampean usahakan ya, saya juga gak mau sok suci, usahakan sarungan niku sak dhuwure udel nggih. Nak sarungan sak dhuwure napa udel. Mergo nak sarungan ngisore udel terus nganggo baju koko longgar dengan asumsi nak diinceng itu ketok. Tapi ora bakal nginceng, asumsi. Asumsi itu pengandaian. Kan misalnya ngeten nggih, ana wong sarungan ngisore udel, rungokno nggih, sarungan ngisore udel, nggih. Bariku klambine rodok bledeh ngeten nggih, terus gak kaosan dalam, terus dekne ruko, kan mesti nglewer. Lah nglewer itu asumsinya berarti bisa dilihat dari samping atau dari atas. Paham nggih? Tapi nak dari awal sarungan wis diure napa? Udel. Iku aman. Mulane kiai-kiai kuno nak nyontokno sarungan ku dhuwur ya Beb. Modeng nganti tok dodo. Niku trik melawan kasful aurah, paham nggih? Niku mboten perdukunan mboten niku supaya lho mboten niki ilmu nggih kudu didengerin ya. Jadi usahno nak jenengan mboten pakai kaos dalam napa? Nak sarungan di atas udel. Dadi kok misale klambimu bledeh utawa klombor-klombor nggih dengan asumsi bisa dilihat dari atas atau samping, itu nanti secara hukum nutupi aurat masih jeblok atau masih ndadekno salat boten sah. Karena tidak semua orang pakai kaos dalam. Ya paham ya? Terus niki disebut falo ru'iyat auratuhu min jaybih fi ruku'in aw ghairihi lam yakfi. Terus napa? Terus niki pelajaran ya, jados kula suwun nak do sarungan iku usahane napa? Di atas udel syukur-syukur disabui sabuk wong polangan itu sing kuandel itu ijo sing gak ada dua itu lho. Sabuk itu sabuk ribet tuh. Wong soleh sabukan niku mergo dienggo kaji mbek watu nggo ngantemi setan. Sing polangan yang nganggo sabuk iku, dukun yang nganggo sabuk iku isine jimat tok. Lha mboten guyonane Gus Dur wonten kiai karena merasa sakti nganggo sabuk niku. Barang kono nganggo sabuk pengaman mboten purun. Enggak, ini lebih aman ketimbang safety belt. Barang pesawat pas take off guling-guling loh, katanya lebih aman nganggo sabuk. Sabuk pengaman. Sebelum makna sabuk pengaman itu sabuk jaduk niku. Kon nganggo napa? Safety belt pun mboten napa? Purun. Terus kalau suwun gini ngaji kersane jenengan tahqiq dados kalau napa? Wau nggih sarungan usahana sak dhuwure napa? Betul, tapi ya Jawa koyo wong kuno nemen-nemen nganti tok dodo. Muga nek guys mengi malah takobal wa minna minkum takobal ya karim. Tapi teng mriki jelas ya takbire niki baru kayak ngaji teng mriki nggih. Terus niki anggap mawon tarbiyah napa? Tarbiyatu alin nabi, keluargane nabi dari kontribusi mucal napa? Fikih. Mriki kula nderekno perintah beliau-beliau faloru iyat auratuhu min jaibi fi ruku'in aw ghairihi lam yakfi, mana dikengken nutupi. Bon ini kalau waca hadis ini, betapa Rasulullah kalau ngajarkan sholat. Niki kitab Musnadul Syafi'i, Musnadul Imam Asy-Syafi'i. Kalau waca, Bismillahirrahmanirrahim. Akhbarana Ibrahim bin Muhammad. Ini dawi Imam Syafi'i. Qala akhbarani Muhammad bin Ajlan an Ali bin Yahya. Saat terusnya an Rifa'ah bin Rafi'. Qala ja'a rajulun yusolli fil masjid. Ja'a teko sapa rajulun wong lanang yusolli ingkang salat sapa rajul fil masjid dalam masjid qoriban khale parek min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan salatnya dia itu dekat Rasulullah. Sumaja'a mengko nuli teko fasallama ala nabi. Mengko teko sapa rajul fasallama ala nabi. Iki betapa perhatiannya nabi mek salat. Faqala lahu nabiyyu a'id salataka fa innaka lam tusolli. Jadi nabi itu ada orang salat, kelihatan orang badui. Niku diperhatikan. Setelah orang itu sholat, karena ada Rasulullah, dia datang, ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab, waalaikumsalam. Sholli fa innaka lam tusolli. A'id sholatak. Kamu harus ngulang sholat anda, karena sholat anda sama dengan tidak sholat. Terus fasolla kana ma sholla. Terus dia sholat lagi sebagaimana praktek yang pertama. Faqala lahun nabiyyu a'id sholatak fa innaka lam tusolli. Jadi betapa ini pentingnya ilmu, ini bukti betapa pentingnya ilmu. Jadi dulu Nabi ngajari sholat tuh, ya kiai-kiai desa no. Kanti saat ini kiai-kiai desa nak latihan sholat bemo kan ditung. Goni, niku wirasah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi cacile nak sholat itu ditunggoni. Mulai carane nutupi aurat, carane rukuk, sujud. Malah nak kiai-kiai kuno itu
dikenceng nabi pas rukuk pokoknya dicekel beda sih wis roto kok kemengisoran yo ora oleh kemeduren yo ora oleh sedurunge bungkuk nek bungkuk angel ditata maksudnya sing ngono kriminal provokator ngono jalin bareng iku kiai bapakku apian orang ngono kalau bisa dengan kehalusan kenapa dengan kekerasan so kriminal tapi yang jelas orang itu jujur ketika disuruh ngulang ya dia ngulang sepersis sholat yang dipraktekkan pertama terus Nabi jangan ngendikan aid sholat fa inna kalam tusolli terus faqala alimni ya Rasulullah kaifa usolli nak ngoten berhubung tesih sholat tesih salah nggih jenengan ajari ya Rasulullah ya berhubung masih salah nggih jenengan ajari qal idza tawajjahta ilal qiblat fakabbir dadi kena madhep posisi madhep kiblat di kono ya kena madhep kiblat fakabbir aja cek lambenan cek madhep ngalor terus takbir bariku lagi madhep ngulon dadi posisi madhep kulon sih makanya rukun sholat yang serentak bareng itu 4 ya masuk berapa sing serentak piro rukun sholat tuh sing serentak bareng berapa ojo nggih tok nggak sama tak bedai rukun sholat pertama apa anak-anak rukun sholat pertama apa niat sekarang misalnya niat terus madhep kiblat sah enggak sing tuwek-tuwek sing tuwek-tuwek ayo sing tuwek-tuwek rukun sholat tuh niat dulu apa madhep kiblat dulu niat dulu kalau niat belum madhep kiblat sah enggak lho apa syarat iya berarti 4 itu serentak wis madhep kiblat ya wis ngadeg engko nek misale niat sik jek lungguh lah ya makanya kan berarti serentak piro apa aja itu kayamu oh apa takbir terus ngadeg terus kok pilih nak bener pakai sepeda apa ya terus harus mulai pinter apa? Lu pinternya diwarai orang asli dituntun loh. Ini asli kitab Imam Syafi'i, Musnadul Imam napa? Asy-Syafi'i. Biar sampean tahu sanad guru-guru kita ketika kita kecil sholat ditunggoni sampai seperti itu wirasatan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakabbir nek madhep kiblat kowe lagi takbir, sumakra bi ummil Quran wa masyaallah antakra. Fa idza raka'ta faj'al rahataika ala rukbataika. Terus Nabi nak ngelatih detail sekali. Kalau kamu rukuk, maka telapak tangan kamu harus untuk memegang lutut kamu. Faj'al rohataika ala rukbataika. Wa makin ruku'aka. Jadi sampai benar-benar kokoh. Tamkin itu kokoh. Makanya Mbah Tengkajen wonten wali jenenge Mbah Mutamakin. Sebenarnya namanya itu hanya Ahmad. Napa? Nah, karena beliau kokoh di derajat fi darajatil wilayah disebut nama mutamakin. Kata sama anak zaman ngaji nahwu tanwin itu darah ini tanwin tamkin gara-gara isim itu ada tanwin maka kena kiroanya meyakinkan mulan darah ini tanwin tamkin celing ya celing cek pinter namanya cakin yang ngono di harga diri tadi keren dong. Terus wa idza rafa'ta fa'akim sulbak. Ketika kamu sudah mau iktidal, kamu harus benar-benar berdiri. Fa'akim sulbak. Sulbak itu gamane cara kene apa? Apa? Ya apa geger apa punggung apa boyok. Sulbak cecek Mas. Lah iya manane irfa sulbak apa manane geger? Yes geger. Lah geger ukurane boyok apa pundak bocah kandhanane angel. Gak misale kuwi bocah tak Islam nang ribet.
sholat itu madhep kiblat ukurannya apa? Kalau mazhab Syafi'i kan jelas milihnya dodo. Imam Syafi'i itu ya aneh. Imam Syafi'i jelas madhep kiblat ukurannya itu sodrun, dodo. Sehingga misalnya wong sholat melengak itu udah batal dari Imam Syafi'i karena dadane madhep. Cara ukurannya rai yo ribet wong madhep ngetan melengake. Gak iso lah ngetan. Ngalor mek ngulan iso ya. Umpama ukurane madhep kok wajah, berarti wong iso madhep ngalor, salate madhep ngulon raine. Gak nak cara Jawa sepundi. Kados niki kula madhep putih. Ngulon terus kula nak melengak mesane Habib Muh ini madhep ndi? Berarti ke wong ngukure dodo apa rai? Wong Jawa. Rada ribet nang Jawa ya. Kula madhep kiblat. Terus melengak punya kula madhep ndi? Lengah, antar sholat. Ora iki cerita misale. Apa ngene wae, raine madhep ngalor. Dadi gitu. Nah Imam Syafi'i jelas ukurannya pakai dodo sehingga nong sholat pelengahan cara mazhab Syafi'i iku gak batal. Ya mau kurang ajar tok lah sholat pelengahan. Tapi statusnya ndak batal. Makanya Imam Syafi'i ngendikan wajah tu wajhiya maknane adzati. Masyhur Imam Syafi'i ngendikan. Karena ketika lafadz wajhun dipakai apa waya baqa wajhu rabbik itu yang tidak rusak itu semua zatnya Allah. Bukan wajhu. Sehingga kata wajhun muradan bihi dzatuh. Padha inni wajjahtu wajhiya wajjahtu dzati kullaha. Karena beliau pakai ukuran apa? Dodo sodrun. Ben senam tak pinter dhewe. Terus hatta tarji'al idhamu ila mafasiliha. Nabi nak ngendikan sampai sehingga semua poros-poros itu kembali ke semula, nganti krek. Ya ngeklik ya, yes. Fa idza sajadta famakin as-sujuda. Ketika kamu sujud harus sampai benar-benar sujud. Mulane teng fikih-fikih disebut ma'a tahamulin yasir, napa? Ma'a tahamulin yasir, sedikit ditekan. Dadi ora oleh sujud anggang-anggang. Nggih, dadi umir tu an asjuda ala sabati azumin, kita diperintahkan Nabi sujud melibatkan 7 anggota al-jabhah wal yaden wal rukbaten wal qadamen. Berarti berapa? 7 kan, jabhah 1, yaden 2, rukbaten 2, qadamen. Nah, itu diantara syaratnya itu ma'a tahamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurannya bihaitsu lawu diatkutnatun tahtahu langka basat. Dengan pengandaian adekan ada kapuk diletakkan di situ niku ambles. Ukurannya kapuk ora batako. Batako nganti ya. Nggih. Provokator ya Gusti. Seneng manas-manasi wong. Ya dados nak sujud kedang ngantos napa? Famakin. Fa idza rafa'ta fajlis ala fakhidikal yusra. Ketika kamu sudah sujud, maka kamu duduk bersandar atau bertumpu pada pupu sing kiri. Iya. Nak logo Indonesia be? Iya. Iya Pak Sob, logo Indonesia. Sandare ning pupu kiri berarti itu iftiras apa tawarruk. Saya praktek logo cok kowe iku panitia kok. Logo ngono. Nak Indonesia iku tengah-tengah ya. Fajlis ala fakhdikal yusra. Iya biasa tumpuk. Yang jelas tumpuannya kalau itu pakai kiri ya. Wis normal kiri ya. Oh wis bener no. Salah satu praktek no. Badan ben sampean ngerti nak wirosah ya, terus warasatul anbiya tentu yang karuan nggih para habaib karena ada bai'atu Rasulillah, ada unsur Rasulillah. Terus termasuk warasah lagi itu ulama karena ada ilmu. Makanya sekali Habib Walim itu kata Said Muhammad, kata Said Habib Umar Hafid, Said Umar Hafid ini sebutan terkejar karena punya wirosah double, no? Punya wirosah no? Double. Terus summasna dalika fi kulli rakaatin wa sajdatin hatta tatma'inna.
Akhbarona Sufyan an Zuri an Salim an Nabi qala raaitu Rasulullah idza ftataha shalat rafa ayatihi hatta yuhadhiya mankibaihi. Jadi kalau ngangkat tangan sampai kencer pundake. Iya praktek no, puncer. Praktek no. Udah ada takbir sih jelas. Terus ya. Saya apa nih? Ya udah iku ya cerita mau kuping ya wong kandhani sapa nak budak. Akhbarona Sufyan an Zuhri an Salim an Abi. Dados niki cerita sanad nggih. Dados di antara kelebihan Islam niku wonten sanad musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nggih Imam Syafi'i punya guru namanya Sufyan bin Uyainah. Beliau punya guru namanya Zuhri. Zuhri punya guru Salim. Salim itu punya bapak namanya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar pun sahabatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenangan beliau raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ftataha sholata rafa ayatihi hatta yuhadhiya mankibaihi wa idza arada yarka'a wa ba'da ma yarfa wa la yarfa baina sajdatain. Akhbarona Muslim bin Khalid wa Abdul Majid wa ghairuhuma an Ibnu Jurayjin an Musa satruse anna Rasulullah qala ba'dum kana idabtada wa qala ghairuhu minhum kana idabtataha salat donga wajjahtu wajhiya do inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin. Niki sakjane dongane ku suwi cuma wong-wong do ngringkes la syarikalah bidzalika umirtu wa ana ayo wa ana minal muslimin wa ana awal muslimin. Mina wa awalu Mina wa walu tak wacana asli hadise kula mboten bodho nih nak sampean duwe kitabe golek ini nomor 25 nak ra duwe kitabe wis menengae. Qala aktsaruhum wa ana awwalul muslimin wa syakaktu ayyakuna qala ahaduhum wa ana minal muslimin. Riwayat yang asli mayoritas tetap ngendikan wa ana awwalul muslimin, tapi kan ada kejanggalan. Kene Islam nomor jutaan kan. Kue Islam kan tidak yang pertama. Sehingga kiai-kiai itu benes ketok benere wa ana minal. Karena kalau kamu bilang wa ana awal muslimin itu kan koyok ngaku nak kamu Islam yang pertama. Pertama kok orang ini ngono kan ya aneh. Pertama itu pantesnya kan yo nabi itu. Pertama saya Islam sapa Supriyanto kan ya aneh. Jadi wa ana minal muslimin. Tapi sebenarnya itu riwayat minoritas. Riwayat mayoritas itu wa ana awal karena riwayat itu hikayah. Kenapa riwayat itu hikayah? Memang Qur'annya kan wa ana awalu, tapi itu kan sing ngendikan Nabi Ibrahim. Nah, sing ngendikan Nabi Ibrahim kan pantas. Nah, sing ngendikan Supri Parman kan. Kan ribet. Tapi secara riwayat ini dawuh Imam Syafi'i wa syakaktu ayyakuna qala ahadum wa ana minal muslimin. Bon niku mboten penting niki cerita riwayat. Maksudnya mboten penting ora tugase sampean mikir riwayate ku piye. Ono ini ta ora? Terus hadise piye? Ah, malah ruwet wis ngerti lakoni wae kok. Oh iku niat golek parek pangeran wis ora iso jarine guru ngono wis ngono. Terus Allahumma antal malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa ataraftu bi dzambi. Faghfirli dzunubi jami'an la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus di antara dongane niku ngaku di dosa terus njuk sepuro pangeran. Wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyaha la yasrifu anni sayyaha illa anta. Tenggene salat itu sebetulnya iftitah itu ada gini barang. Labbaika wa sa'daik. Gusti kula salat iki mergo nuruti perintah jenengan. Labbaika wa sa'daik wal khairu biyadik wa syarru laisa ilaik. Wal mahdiyu man hadaita. Ana bika wa ilaika. Kata salat itu kudu gagah. Ana bika wa ilaika. Ya Allah, saya hidup ini untuk engkau dan demi engkau. Jadi urip ku kendel tenan. Kados ngiyai kuwi tantangane nggih berat. Jihad ki tantangane berat. Urip melarat sabar kuwi ya tantangane berat. Ngadepi bojo iku ya berat. Ngadepi keinginan nafsumu iku ya berat. Ngadepi miskin berkelanjutan ya berat. Jadi wong sugih debutan ya berat. Niku kudu muni anabika. Mpun nek Gusti kula niku ambek jenengan. Ya sesuk praktekno ana. Gusti ta muni anabika. Terus wa ilaika lan maring jenengan. Mesti siap mati.
Iku rasa waca nah ana bika. Wa ilaika malah berangkat tenan malah ribet. La malja'a minka illa ilaika tabarakta wa ta'ala astaghfiruka wa atubu ilaik. Dados termasuk Sayyidina Ali kendel niku tiap badhe tindak ngendikan Allahumma bika asul wa bika ajul. Ini maksudnya asul kula mara diwe nggih nganggo namane jenengan, kula kluyuran jauh lah niku nggih ambek jenengan. Mulane sing bener iku la haula wala quwata illa billah niku mesti ikhlas. Tapi nak illa lillah niku rapati ikhlas. Niki cara ilmu dhuwur. Nak sampean kepengin paham ya berarti dhuwur. Nak ora paham ya berarti jendek. Misalnya ngeten nggih, kula gadah duit ini uang saya 1 juta. Kalau saya bilang tasaddaqtu lillah, saya bersedekah ini karena Allah, berarti saya aktor, pelaku sedekah. Kemudian sedekah itu tak karenakan Allah, tapi tetap saja saya ini aktor. Aktor pelaku sedekah. Tapi nak la haula wala quwata illa billah, saya bisa sedekah karena dengan digerakkan Allah. Bi itu melibatkan. Kenapa saya bisa sedekah? Billah, karena digerakkan Allah. Uang yang saya pakai ya uangnya Allah. Jadi suka ngerasa dekne ngamal, itu mulane la haula wala quwata illa billah. Saya bisa terhindar dari maksiat, saya bisa melakukan taat, semuanya itu billah. Jadi lebih apa ya? Pokoknya itu luwih ikhlas lah gamane, mergo ndak ada aktor, ndak ada subjek. Meniadakan aktor. Jadi mergo semuni billah. Nah menilillah kan tetap kamu aktor. Terus tapi ya lumayan di bangsa ikhlas. Cuma iki mau cerita ae ora usah mbok jero-jero no. Mak cerita mawon kenapa la haula disebut kanzun min kunuzil ars. Karena dengan mengatakan la haula wala quwata illa billah, kamu itu at-tabarri minal hauli wal quwwah. Kamu sudah meniadakan semua kekuatan. Misalnya kados kula, misalnya kamu orang alim misalnya. Bisa ngaji karena apa ya? Karena Allah. Apa artinya alim ora ono sing ngundang misalnya. Engko wis ana sing ngundang, ora ono sing ngrungokno. Engko wae ana sing ngrungokno sound sistem mati. Utawa wis ana kabeh jebule gempa. Kabeh semua perangkat yang kita pakai sekarang itu semuanya Allah. Jadi ora iso berdiri sendiri. Misalnya kayak alim difasilitasi ana gempa apa apa. Cucuk jantungan mati apa apa. Sehingga Kanjeng Nabi ngajari umat bening Allah terus dikon wiridan apa la haula wala quwata illa billah. Lha iku Imam Syafi'i diriwayat donga iftitah di antarane niku ana bika. Apa? Ana bika wa ilaika la malja minka illa ilaika tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Terus niki sebagai pembukaan insyaallah kula dherekaken Habibidin tiap malam napa. Senin paing tadi kula bagian ngaji Minhajul Thalibin ini karena maulid kalau cuplikan tentang sholat, betapa Rasulullah itu saking pedulnya sholat itu diulang piyambak. Orang ngongkon guru ustaznya tak gaji sakmene nek ono sholat warai mboten diulang dhewe saking pentingnya. Nah iki cilik malah sholat ngongkon wong iku cilik tenan derajate yakin sekali-kali mari dhewe dadi nabi kate wong ruku didelok. Kemana cara Jawa bokongnya mbek sirahe pas ta urung terus diratakno, dilatih. Baleni urung pas. Baleni nah urung pas sampai diulang beberapa kali terus diwarai. Ini nunjukno betapa ihtimamnya Rasulullah teng salat sampai beliau piyambak sing mulang. Jadi beberapa cerita salat itu menyen unik-unik. Ada wong desa kepengen dikon latih jamaah. Wis kaya salat delok aku. Terus Nabi terakhir dikatakan sallu kama raaitumuni. Isoliki sing jenis cerdas, rotok iso niru. Ya sahabat ya akeh ana sing jenise ra ngono dadi kudu diulang sitok. Dicekeli mbek Nabi. Tangane dipraktekno sampai yo faj'al rohataika ala rukbataika. Ya pokoke walhasil di. Lah terus Nabi riyen latihan salat diwari Jibril. Latihan untuk jadi pelatih, bukan latihan karena ndak bisa. Latihan untuk jadi. Niku Jibril itu nak nglatih yo lucu. Jadi Nabi dijak salat pertama awal waktu. Hari asar ya awal waktu. Pon hari pertama semuanya awal waktu. Hari kedua dilatih paling akhir. Nah, terus Jibril kantun ngendikan wal waktu bena hadaini. Engko waktu dhuwur ya antarane salat wingi mbek salat iki. Lha kan gak ono jam. Dadi nek saiki kan enak. Jam 12,5 sampai jam misalnya
2,4 kira lah. Nah, riyen mboten gelem ra gelem nggih ngoten. Dadi misale dina Ahad dilatih jam 5 menit. Sesuk digolekno zuhur paling akhir jam piro kira-kira? 3 kurang seperempat. Terus Jibril ngendikan wal waktu baina hadain. Terus riyen ngoten pelatihan salat. Akhirnya yang Nabi diulang Jibril 2 kali karena butuh kepastian waktu awal dan akhir. Mulane dawuh Mbah Mun nak terkenal nak sholat terakhir GBB. Mbah Mun nak sholat duhur nganti mepet asar. Nak sholat asar ya mepet. Ini udah Mbah Mun. Umpama rata-rata wong sholat akhir, aku sholat awal. Umpama wong rata-rata sholat awal, aku sholat akhir. Mergo nek gak ana sing salat akhir, sesuk wong goblok bareng darani syarat saya salat ku kudu awal waktu. Lho nggih, kalau itu jadi konstitusi dan perilaku masif, semua orang salat awal waktu, itu pasti nanti dikira syarat sah. Nggih syarat salat, Bu. Mulane wong NU, wong umum pesantren itu nek ana wong salat itu ora diwajibno klambi putih. Ana sing klambi putih, ana sing ijo, ana sing bathik, ana sing gambar Bathara Kala, ana macam-macam. Mergo sekali tiap sholat kok kelambi kiai ku nganggo kelambi takwa, nanti dikira nganggo kelambi takwa itu syarat sah, syarat sholat. Engkau mau kabeh kiai serbanan, dikira serban ya syarat sah. Pokoknya walhasil konstitusi itu harus dijaga. Tapi nak kabeh ra serbanan kok ora roh sunate serban. Tapi nak kabeh serbanan dikira syarat sah. Wah akhirnya kiai-kiai itu ras jelas, mau pondok kiai ini kok alim, ruwet sholatnya mesti tak jamin. Wah, terus yang kelambinan, ono sing rong kancingan, ono sing sholat mbek mlaku. Ruwet ya karuan. Wih mergo mau jaga konstitusi ilmu. Lho sampean tak critani, Mbah Mun tiap sholat nyuwun sewu mesti ngidu. Njupuk ada widu terus ngidu. Nggih melengak ngeten ngidu. Gue nunjuk kalau kowe kudu ngidu banget, itu ono solusine ngene gue lewat ngiri njupuk wadah. Mergo riyen zaman Nabi nggih praktekno ngoten. Kalau terpaksa kudu ngidu karena ndak bisa baca megawe sepuh, niku Nabi riyen praktekno nyuwun sewu didokno ning kiri ngeten terus diusap-usapno. Mergo ndak semua orang normal. Kowe sok ben yo tuwek, asmaan misalnya, sok ben gelem ora gelem ape. Iku ono solusine terus Nabi ngendikan kowe nak salat aja ngidu ning arah ngarep. Fa inna waha qibala wajhi idza shalla. Mergo Allah ning ngarepmu nak salat, tapi walakin yas'al an yasari kon gawe arah kiri. Tapi berhubung gege modern terus do gawe ada napa? Ada itu. Niku pelajaran mboten gaya-gayanan badhe napa? Ngidu. Ya ana sing kiai nak tengah-tengah salat tuh ambek ngancingno, nggo ngelingno nak ngancingno asal gak obah ping 3 langsung iku. Muka mau kabeh kiai nak sholat kok wanteng, kok anteng dikira syarat sah. Ini kan ngadepi wong banyak. Mulai itu hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun beliau itu sempurna, nak sholat tuh kadang kayak umumnya wong. Mulane praktekno carane ngidu. Ketika wong kabeh tawaf niku mlaku, Nabi malah numpak unta. Umpama Nabi pas iku derek mlaku dikira syarat sae tawaf kudu mlaku. Sing kursi roda ra entuk dalil, paham nggih? Jadi Nabi itu mewakili semua yang dibutuhkan Isra. Jadi sing rabi sitok ya contoh. Nabi pertama Khadijah iku bojone sitok. Bariku poligami ya contoh. Sing rapayu rabi lha iku sing ra contoh. Foto kangelan iku lek contoh. Ana Nabi Isa tapi kan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ra di dhuwit ya ana contone zaman teng Mekah. Nabi sugih ya ana contone badha fathi Mekah. Lah sing melarat terus saya iso ngakhiri. Lah iku ora ana contone. Mergo akhirnya iso ngakhiri. Napa? Ala sebuti teng surat Wadduhan niku alam yajid kayati manfa'awa terus wa wajadaka ailan fa'asna. Jadi tetap Nabi di akhir ceritane niku fa'asna sugih. Mulane saged ngurmat Abu Hurairah, Ammar, Bilal gada pondok disukani maem. Kok lan Nabi piyambak akhirnya mboten sugih ora iso makani ahlus suffah. Jadi Nabi ku saged ngakhiri melarate. Nek sampean ra iso ngakhiri berarti ya ora pati ana contone. Tapi mboten napa-napa kancane kathah tenang mau. Wong sore iso ngakhiri no kancane napa? Enggak ada. Ya terus kula terangno ben sampean untuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kalau terus gini hadis Imam Syafi'i ini tentang fikih. Kalau buatan memang saya mau janji tentang bidin hanya ngajar fikih. Teng mriki akhbarana Ibrahim bin Muhammad an Rabi'ah an Usman an Shalih bin Abi Shalih an Sami Abu Hurairah wa wa ya ummun nas rafi'an sautah. Terus ketika ngimami mengangkat suaranya Rabbana inna na'udzubika minasyaitonir rajim fil maktubah. Dadi intine ya ana wae kaul sing darani maca auzubillahi kuban banter. Mergi napa? Wow napa? Seperti niku untuk pembelajaran. Mulane kata ulama itu debat. Umumnya kiai-kiai nak maca bismillah dhuwur banter to ora? Dhuwur. Mboten. Tapi Nabi itu sebetulnya meskipun sholat duhur itu yusmi'una ahyanan. Kadang-kadang kita ya dengar. Mulane jare cangkem elek ini jare cangkem elek. Cangkem elek itu kadang ya penting. Sholat duhur itu sirriyah to ora? Yo sirriyah ora ono sing krungu gitu. Lah Nabi nak dhuwur maca apa? Fatihah mbek surat iki. Lha kok krungu. Katanya cangkem elek ya penting. Dadi wong iku kadang yo kudu siap mbek cangkem elek. Mergo baro kae gugatan ngono iku yo ono tenan. Ternyata ini riwayat pancen ngoten. Nabi yo bener nak dhuwur sirriyah. Tapi kita kok dengar. Nek sing diwaca apa iku? Dengar. Jadi ya polane sirriyah tapi tetap enggak sama sekali terus nopo? Sirriyah, tetap kadang-kadang jadi gampangannya ujuk-ujuk cara Jawa itu kaasfim makul krungwe berarti mau surat Al-Fil. Paham ya? Tak beda mana? Nabi sholat duhur sirriyah apa jariyah? Sirriyah. Kemudian orang dengar enggak yang dibaca apa? Tahu enggak? Kok orang sawedi keliru lah. Oh ini kan ngaji ilmu. Nabi sholat duhur sirriyah apa jariyah? Sirriyah. Kemudian sahabat tahu enggak yang dibaca apa? Tahu. Tahu itu karena dengar apa karena sirriyah? Dengar. Berarti sirriyah banget tak semi sirriyah. Jadi memang ngaji ku. Tapi aja tiru mau cerita mau agak bid'ah gitu. Ten pancen wonten riwayat yusmi'una ahyanan. Bener Nabi itu sirriyah tapi mendengarkan ke kita ahyanan. Kita tahu yang dibaca. Makanya sahabat tetap ngerti misal perso kalau Nabi ngendikan Robbana lakal karena ya dengar. Clear ya. Tapi ora banget kayak jariyah. Segamane ora kok terus sirriyah sing. Lah akhirnya terus ulama gawe ukuran meskipun sholat duhur sirriyah semua rukun yang harus Anda baca bihaitsu yusmi'u nafsak. Rukun yang kamu baca sekiranya diri kamu dengar orang sirriyah terus umi sakit malaikat itu mau coba kan ya karena paling tidak isma'un nafsi kan kamu sendiri dengar ukuran wong normal aja wong kopok aku sholat sirriyah wong kopok ya ribet sak masjid krungu kabeh sing lon-lon aku krungu nak banter mulai rapi wong kopok ribet. Kula nu ndek kanca dongane mung sitok ya Allah kula ora kepen ndek bojo kopok. Oleh donga nganti nangis tak takoki. Kena apa sih anti wong kopok? Kuwatir kula ngeten, Gus. Nak anak kula nangis banter jari angop. Mergo roh mangape tok ora krungu napa? Suarane. Lha niku yo kejadian. Wonten wong bojone kopok. Niku ya kejadian nyata, sing lanang ku bocah nangis mbobarno, ora mau angop tok. Mergo ora mangape tapi ora krungu suarane. Ya tak cilik-cilik sebenarnya rabi contoh apa? Tapi nak ditakdir ora apa-apa. Ya dadi eling-eling ya, terus niki ngaji, terus wong protes iku ya kadang penting. Mulane agama ini bisa begini ya barokah kadang-kadang ya wong protes. Tapi ora protes sing hasud atau yang merusak. Tapi protes yang mergo mau. Nak Nabi sholati sirriyah, kenapa ada riwayat yang dibaca apa diketahui? Karena sirriyah mboten sirriyah sing nemen. Paham ya? Nggih ngoten pun niki jenengan diterusaken ki barokah manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baiklah teman-teman, terima kasih kami ucapkan karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Semoga video tersebut bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share video-video tersebut ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.